Ena Yesu kafoka maenu ito etilo tolongi mami. Lina te seti mulundingu yuke ke angeto keina fola malo. Ngoti goriki kito umuti namu kilako ina goriki kito no malo. Menefo numuna mearo ya numuna solo tomino mowie. Ayalo ya emba orufero ngedenae loto unangolowe. Ya eti tomina mami neko kawa ya rongi mamongine. Indo uto emba orufero ngende toto ya namo mine nando ya lina teki namo kilako ina mine nangolone. Loto kofai timbito otongiri mito unangolowe. Indo uto mine namo kanua ya eminai loto longi maye. Longi maito Tomasi kafo eti loto long mami. Wenambate kamo uto mine nani mo emba ya lamo korife andone. Ya muenge jana oto kanu ya genumone lito. Yesu kafo eti loto long mami. Kanu indo mona onakura indo kofa wa mine na wa mo mona ya nani moya minowe. Etito mino moya namo fulo nendeiti menefo nendo unawa moya mamina maye. Linate namo neyefe lamoneko menefo ya kieyefe lo minangine. Oya amaloti ya menefo korife loti ya eyefe lo minai. Lie. Lito Filipi kafo eti loto long mami. Wenambate kamo metefo ririmbangeto ye numo yamo ya ongo funaye lito. Yesu kafo long mami. Filipio. Namo kabena fana rina teki mino mo ya maneefe andani monefe. Namo ne ya mo wenena ya temenefo ya yeminai. Kamo ya metefo ririmbangeto genune lani mo ya nendito lane. Namo ya menefo lulo umino endomo. Indo menefo ya namo lune umino nendami ya gorikiki andambe. Karongi mingi omo ya nani mondo katirongi mamowe. Menefo lune umino nendami ya kafo lono la ya olu omina ye. Namo ya menefo lulo umino endoneto. Indo menefo ya namo lune umino nendaye. Ya kawa ya gorikiki tono maro. Indo gorikiki ando timaya. Neta o momona ne ya mugoriti gorikiki tono malo. Namo ona le malongi mowe. Namo gorikiki tonu munawa mowe nenayate. Lono orumino moya indana otia orunangire. Indo ya komina maye. Namo menefondo kandinangoro moya muya. Namo orufuro nendeti orunangire. Nalafo namo ndokati menefo guri andinangorie. Loto namo guri nero ya lina teneta mata mamu. Lonu munawa moya mondae nangolowe. Lina tenamo guri ne orumino tineta mata mamu. Lonu munawa moya mondae nangolowe. Loto ya lie.